Pesa iko kwa *570# pekee, na ni option 4. Inamaanisha mwezi mzima wa August ni tushinde, tushinde! Dial *570#, chagua option number 4 na ujipatie ushindi wako wa bidhaa au chapaa, kwa sababu tumejaza. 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 Kila wiki tunatangaza mshindi wa 250,000 Kenyan shillings na zaidi, na zawadi chungu mzima. Alafu guess what? Tumerudisha Probox ndani, na isitoshe, Mazda Flare pia iko ndani. Ni *570# pekee, option ni 4. Holiday Bonanza, tushinde! Yes, mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ekai Tũneene, kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mue wa Mbenda, no mbĩtĩkala kamwana ka kũyo kama, na twĩ kĩla kĩlungunĩ mbaitũ mwendete pyũ. Kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na nĩmũtavasya Ekai Tũneene kĩlungu kĩthakĩte kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩsesenĩ kya Triple P TV, na vaa nĩvo mũsyĩ wa Mũkamba. Twendee no kũna story kana twĩtha twĩkũna story na mweni nĩ mwĩthĩwe mũimwĩtya, na ũmũnthĩ nĩna ũtanu kũmwĩa e katika studio sitũ. So mashabiki maitũ, tafadhali osa kavĩla, sit down, yani relax, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamũmanya kĩũnthĩnĩ. So ona ndikwenda kwananga much of your time, nĩenda nambe kũmũthokya nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩmwamũmanya, nĩwamũkethya, alafu kuma vau wĩthĩe tũkũnĩte maũndũ barabara kabisa. Mweni witũ, karibu sana, amba ũkwata itano. Thank you. Yeah, nĩw'a mũyo. Nĩw'a mũyo, nĩw'a good nũndũ nĩũkie katika studio sitũ. Ndwambe ũsyaisya kamera kala wĩse kwĩthĩa nĩwatinĩa andũ maku mũno. Ngangata mashabiki, nĩtawa Jennifer Mwanzia. Yes. Na nũseo mũndũ onthokya kĩlungunĩ kĩĩ kya kĩtwa kyaũ? Ekai Tũneene. Tũneene. Let's talk. Yes, let's talk. Yeah, let's talk. Yes. Tũneenanye nenyu, nenyi tũimũneenia. Yes. Ĩ, na nĩngĩ tũimanya nĩ kyaũ kĩendee area-nĩ. Nĩtwoka ĩndĩ kenda twĩw'anĩte nenyu mũtavye mwendata. Tũmanyane kĩnthĩnĩ. Ta ngalĩko ya wini, nye nĩ mwini. Yes. Mũtavye mwendata, nĩ kũathimwa kana mwana tũtete ngalĩko yĩkũ. Na ĩ nĩona ngalĩkonĩ ĩngĩ ya, nĩngwĩsa kũtavya ya sindanonĩ. Sindanonĩ? Sindano. Wĩsĩ ndiĩ vata sindano, by the way. Ndiĩ vata sindano. Sindanonĩ ũndũ kwĩna ngewa? Ĩ, kwĩna ngewa. Tiasya ngewa naku sindanonĩ. Kwĩthaa kũu. Amba kwĩkalĩ, amba mũtavya matonya kũkwatya va katika social media handles. Twĩthĩanei katika Facebook, Jennifer Mwanzia, vaya katika Facebook, accounts nĩ ilĩ, takwelwa endawe. Instagram, Jennifer Mutio Mwanzia, X, Jennifer Mwanzia. Na WhatsApp. YouTube. WhatsApp. Oh, by the way, by the way. Tabia nthũku. Ĩva. Manenga ya WhatsApp. Manenge naku, manenge nĩ kana wĩse kwĩthĩa. Manenge kũu, eka ngũtavye, mbaĩ ya Mũkamba, twĩthaa na adabu, twĩthaa na tabia. Manenge ona ve mũndũ wĩkũsumbua. WhatsApp. WhatsApp. Okay. 0721 781 864. Ndwĩ bahati. Eh? Ndwĩ bahati. Twĩsumbua mũno. Ĩ, Georgia. Twĩsumbua mũno, itũkwĩtha tũitũma tũ M-Pesa vau, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwekala ũvũnĩte nesa. Nĩyo ya M-Pesa. Aha, YouTube channel? Jennifer Mwanzia, enda YouTube channel, mantha Jennifer Mwanzia. Mbathi syakwa syusũĩte vu. Nĩkwete nĩna video, almost 50 videos. Wow. Yeah. Syonthe nĩ mbathi sya kũmũtaĩa Ngai. Kwoou enda vuvu, tafadhali subscribe, subscribe wĩa wakwa. Wĩtha wani promote panene mũno by subscribing, like, comment, share, ĩkũndũ kwenda. Ũmavũthi messenger, mbĩe weko. Amen. Okay. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Jennifer Mwanzia, nĩwe twĩ nake katika studio sitũ sya Ekai Tũneene. So mashabiki maitũ, oniende no mũlilikania, Ekai Tũneene nĩ kĩlungu kĩthakĩte tũ kwenyu, nĩ kwa ũseo wa Lotto Moto mashabiki. Na kũthaũka Lotto Moto nĩ mwĩa, it is very, very easy. Wĩkata, osa simũ yaku, vinyĩĩa *570#. No choose option number 4, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa shabika nĩwakwatĩa ĩvuso ya kwĩsindĩa mĩthĩnzĩo mbingĩ ĩla tũendee nonengane katika studios sitũ sya Lotto Moto mashabika. Nĩnamũtavisye ndũkatate ũkengeka vandũ. Mĩkola nĩyookie, ing'ei nĩsyookie, lakini wa dial *570#. Shabiki wakwa nũkwĩtha ũisindĩa mĩthĩnzĩo mbingĩ ĩla tũendee ũnenengane. Tũendee nesa na mũndũ kwĩtwa Jennifer Mwanzia. Katika comment section, nĩenda ũtũtavye wendee no tũkwatya wĩ ngalĩko ĩva na maũndũ mũkũnĩte maũndũ ata. Akamba maitũ nĩmwĩsĩ twĩ vata nanyu. Now, Akamba twĩ vata na Akamba nĩtwendete. Nĩtwendanĩte Akamba, by the way. Ngona twĩ na mũcene, twĩkwenda mũcene wa mũndũ, twĩko o kũmanyana. Nĩtwĩsĩ nĩwendete interviews mbingĩ mũndũ ũkwĩtwa Jennifer. Yeah. Lakini ndwesa kũka studio sya Ekai Tũneene. Syaisye o kamera wĩse kwĩthĩa nĩtwaneenania na mashabiki wĩthĩe nĩmakũmanya nthĩnĩ. Jennifer Mwanzia nũ? Okay, Jennifer Mwanzia nĩ, that's my name. Jennifer Mwanzia. Numĩte Machakos County. Paya Kangundo vandũ vetawa Kakuyuni. Kakuyuni ya Kangundo. Namba ũkethya mashabiki by the way ma Kangundo. KDO, mũndũ kwĩtwa Kate Mulwa, ma KDO asu. Nĩw'a kwĩtwa KDO. Twĩtawa KDO. KDO. KDO girls. KDO girls. Na mwĩ CV. Aki mwĩ CV nzeo aki. CV itũ yĩthaa ĩ clean. Waona kĩndũ clean. Tuma KDO. We are no nonsense entertainers. Okay. Wona ta amwa twendete na nzĩa ĩno. Ithyĩ tathi. Na ndisi mũndũ anangia CV. Twendete twĩ serious. Na twĩ vata na life. Twĩ vata na life na andũ. In fact, twĩ vata na life na andũ. Na twĩ vata na Yesu. Nampenda Yesu. Amen. We are good girls. We love the Lord. Ona ti kaũndũ. By the way, wesa ũkomana kelĩtu ka KDO, especially Kakuyuni. Yes. Give them a big up. Itwĩsĩ wĩna mashabiki ma kũndũ kwĩtawa Kitui County. Kitui County nĩ mũrepresent, no mwĩsĩ. Kitui County, na twĩna Makueni County, na twĩna Mlolongo County. Not Mlolongo, Pipeline. Wĩsĩ Pipeline ĩthaa county. Oh. Pipeline ĩthaa county. Itwĩsĩ ũmĩmanzĩa governor. Yeah. Itwĩsĩ wĩna mashabiki maingĩ. Ambao mũkethya vau ma kũya Kitui na Makueni. Najua, nĩngũtalany'a mashabiki onthe. Makethya. Onthe ma Kitui. Ma Kitui, yes. Nĩnamũkethya. Na nĩ vata nenyu. Yes. Ma Machakos. Eka ndikatelanie. Ndũkatale. Nũndũ na mo matalania onthe, ba, nĩ makuete thĩna. Nĩ vata nenyu inyuonthe. Ma Machakos, ma Kangundo, Makueni, kũya wote, everywhere. Diaspora. Diaspora. By the way, na mashabiki ma diaspora. Ma diaspora akina Ken Bizo, nĩwie Ken Bizo e kũu. Nũnavingũie branch. Ken Bizo, you're blessed, my brother. Nũnavingũie. Mashabiki makwa. Mashabiki nĩnamo maingĩ. Na mashabiki popote pale uko. Wĩthe wĩsĩ nĩ vata naku. Na nĩ ũvalue ya mũno. Ona ala ma FB. By the way, kwĩ mashabiki sugu. Ma FB. Ma FB. Ũileta kĩndũ. Nĩ ndisi nĩ ta metha. Nĩmonie na ma like, ona saa ingĩ ũkĩtyo edit. Lakini mtu asha Mtu asha like, asha comment. That's very nice of you. Nĩ vata nenyu mũno. Na wa value sana na mbesu ya simu na munenga. No nĩsĩ newa. Ndwĩ bahati. Lakini nĩsĩ nĩ bahati. Nĩsĩ mwĩ andũ aseo. Chat me. Yes. Chat me. And I will chat you back. Gospel. Yes, let's spread the word. Spread the word. Hey, yuko vau vetawa Masakũ. Nyie nĩsyaĩtwe Kakuyuni. Yes. Na ngaewa vu, ngasomea vu. I'm a village girl. Oh, really? Yes, I'm a village girl. I'm a Kienyeji, okay, sorry. Kienyeji. Yes, that's the word. Nyie nĩ kelĩtu kũ wene, no Ilovi. No, no kĩw'ũ. Oh, oh. Kĩw'ũ kĩkĩte mũnyũ. Lakini twambĩĩa kĩmũnyũ. Kũu, naewa vu, nasomea vu. Na nesa ũkwata nafasi ya kumaala vaini nathi Machakos Girls High School. Wow. Nikasomea hapo 4 years. Na nikauma Machakos Girls High School, noka Ilovi ende ndithamba thamba, ndisoma soma. Nesa ũtw'ĩka ndakĩtalĩ. Ala? Breaking news. Mashabiki maitũ ala mũtesĩ, nĩna ndakĩtalĩ in the house. Yeah. Kwĩtha tũnene ũvoo wa mpox. Mpox, yeah, chicken pox. Yeah, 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 na ngoja. Mpox na chicken pox. Chicken. Chicken pox isyĩva? Chicken pox nĩ ĩla tũwaa twĩ anini. Twĩ syana. Alafu yavoa ũyĩthĩa ndiũsyokea ĩngĩ. Nũkwĩsa kũtavya ĩtw'ĩkaa ndiũsyokea ĩngĩ nĩkĩ? Kwatĩlĩla vau, kwatĩlĩla vau. Mashabiki, tuendee nesa. Tuatianie katika mitandao. Ithuĩ twĩtawa Ekai Tũnene, you know, social media handles. Wenye personally wendo mbatia nĩtawa Robert Moe, Ekai Tũnene. Twende nonenania mũndũ kwĩtwa Jennifer Mwanzia. Jennifer. Yes. Wasyawa vaya Kakuyuni. kwa mũsee wĩtawa, mũsee etawa ata? My dad etawa Bernard Mwanzia. Bernard Mwanzia. Yeah. That's where my name comes from, Jennifer Mwanzia. My mom is Angeline Mumbua Mwanzia. Yes. Maisha maili ata? Hey, ya nye, we. Maisha maili ata? Wĩsĩ the reason why nakũkũlya. Andũ maũsyaĩĩsya vaya nza, ũtembete, ũkinyũkĩte, ũng'arĩte. Monaa twanasyaĩwe State House. Okay. Ndinesyawa State House. Na ndinesyawa ona vakuvĩ na State House. I am coming from a very humble background. Translate. Humble, humble. Mashabiki, comment section, tũtavye humble nĩ va. Ndavye humble back. Lakini nĩ simu kwati andũ ma Akamba metha ma. Tuyasoma, tuyasoma. Kũu, nĩ second born in a family of syana twĩ tũnai atano, but we lost our sister. Pole, pole sana. I think you know that. Pole, pole. So, yu twĩ syana inya, na nye ninye second born. Our late sister was our first born. Na wethĩa tũsyaĩtwe tũtianĩte na myaka mĩnini. It's like 1 year katikati wa ũyũ kũthi ũla ũngĩ. Yeah. Kũu wethĩa tũtianĩte nĩ ta tianene. But nĩngũũtavya kana keka ti my parents kana asyai makwa kwĩkĩa kĩthito, kwĩkĩa kĩthito, kĩthito kyaĩ kĩnene. Ithyĩ twĩane, twĩ na afya, na tũisoma, tũyĩtha twĩ vala twĩ. Kĩthito kyaĩ kĩnene mũno. Yeah. Nũndũ kwaĩ thĩna. Kwaĩ thĩna sana. Kwaĩ thĩna wa mbesa, kwaĩ thĩna ona wa kĩw'ũ, kwaĩ thĩna wa lĩu, kwaĩ thĩna wa kĩla kĩndũ. My dad na my mom mastrainĩie sana kũtũea. Lakini kĩndũ nĩtũngĩaa Ngai mũvea nakyo, ona nĩnĩendaa ndĩtavya andũ ya kwamba oyu nĩtembeaa na my shoulders high, nũndũ ĩthe akwa nĩwakuosie position yake ya kũũngama na kĩsomo kitũ. Vandũ vaĩ vathei, vathei vyũ. My dad ndaĩ na, yani, my dad ndaĩ na vala wĩsĩ ũtonya, you know, kũkwata mbesa sya ũtũtwaa sukulu. But atwĩaa, "We yu, enda sukulu. We enda sukulu. Enda wĩkĩe bidii. Na kĩndũ kĩla kĩsomo kĩĩtya, nitatafuta na nitakupatia." Nĩlilikana sua ũmwe, twĩ standard 8, me and my late sister. Yeah. My late sister agetie sick e class 6. Na ĩla wawaie, ndyakwĩa tũtianĩtwe na mwaka. Yeah. Nasoma na namũvikĩa wethĩa ti kĩlasi kĩmwe. Na twaendania nginya standard 8. Ĩla twavikie standard 8, nũndũ wa ũtũngĩa Ngai mũvea nĩ kwĩthĩwa tweekie KCPE twĩ nake kĩlasi kĩmwe. Na ithyonthe twavĩta. Wow. Ithyonthe twavĩta. Ithyelĩ tweetwa sukulu nene. Na twekala tũsiĩsye our dad eĩka ata and my mom. Wethĩa ve kĩzungumkuti. Wĩsisye ĩthe akwa ũkona mũsee ũsu stress ila wĩ nasyo. Na mĩthenya ĩendee na ũvikĩĩa ya kũtwawa sukulu. Na kwĩ hata vate dalili. Are you getting it? Yeah. And then in the village, nithyĩ tũtopĩte. Nĩ na my sister. My dad ndenda ũtũ disappoint. Ati atũtwae sukulu ila sikata. Yeah. Tũtetĩtwe. Nũndũ my dad we aya atũpromisie ya kwamba kwata marks wĩthi vala wetu. Wow. By any means, we kwata marks. Nekalile nasisya my dad. Nona my dad stress imemweza. Na nathi vala ve ĩthe akwa. Nea dad, let's talk. Ekai tũneene. Nĩneene nesa dad. Vaa ve vandũ vena thĩna. Na nyie nĩneeyumya. Neea my dad, nyie nĩneeyumya nĩsyokee. My sister athi form 1. Kenda athi sukulu ĩla yaĩtĩtwe. Don't strain. You pull up resources. My sister athi form 1. Athi sukulu. Nyie nĩngũkya, nĩngũsyokea. Na nasyokie standard 8 mwei wa kelĩ. Wow. O twĩlĩ nyũmba twete tũmatha ũndũ tũika. Mwei wa keana? Wa kelĩ. Na wĩsĩ, mwei wa kelĩ masomo already nĩ, yeah, mandei. Na nasyoka. Yani, alimũ mayaamini kana nĩneetĩkĩla kũsyokea. Nũndũ naĩ mũvĩtu. Naĩ na 499 marks over 700. Wow, 499. Shabiki wakwa wakwatĩte kyaũ? Naĩ na 499 marks. Isu mĩtwa 500 over 700. Yes, yes. Nĩwĩsĩ isu i national school. That's a national school. Na my sister nake aĩ na 504. Ala? Over 700. Wow. Yu nye nesa aikata. And I thank God because hiyo nayo yaĩ neema. Yo yaĩ neema nũndũ we Ngai akitie kũmbĩkĩa vinya. Ũsyokea, nĩsyokea. Yeah. Nĩsyokea, yu nasome na juniors, na nĩ mũvĩtu. You know. But I went back to school. Na sister akwa ekata ai school. Na kwetha mũuo. Nũndũ nĩnonie vaa twathi, twatw'ĩka twĩ twelĩ, my dad will get mad over school fees. Kana twĩthi in the school ĩva in the neighborhood. Na ĩthe akwa nĩweewie mũyo nũndũ wa suggestion ĩsu nambĩa. Ambĩtaa kelĩtu. Kelĩtu nĩwetĩkĩla ũsyokea, namwĩa ĩndĩ nĩnetĩkĩla ũsyokea. Ũnĩ ndakakwĩone. Ona ĩthe akwa ndandwaa. Nilijipeleka. Nikamwambia nimekubali kurudia. Alimũ mewie mũyo sana, mambĩa, "That is the best decision you could have made." Wow. Na nasoma. Yu, ũndũ ũla wa ũsengy'o, ĩla nasyokieie, naendie neethĩa syllabus ya change. Okay. Twĩka 700 subjects, seven subjects, ulikene? Yes, yes. You, my second class eight, nilifanya five subjects. Okay. Syllabus ya change. Syllabus ya change. So sasa nimefanya ya seven subjects, hiyo nimemaliza. Na class eight ya kelĩ nalika ya chao 500 marks. Guess what I got? Wakwatie kyaũ? Ekai tũneene. Tũneene, tũneene, Jennifer. Nakwatie 410 over 500. 410 out of 500. Shabiki wakwa, ethĩwa wĩsĩ kĩ nakwatie katika comment section. Lakini mwĩkachome. Wow. Nakwatie 410 na misie 90 marks. We Ngai nĩweekie nesa nũndũ ĩ transition ya syllabus ndani affect sana. Yeah, nũndũ yeah. Yĩtho ya affect ya students, but nĩ ndani affect sana. Nakwata marks asu. Na nai national school ĩndĩ. Wow, national school. Yes. Hey, mashabiki, nina product ya national school. Onakwa nĩw'a ta naendie national school. Yeah. Ala twasoma mo. The journey. Ĩla nalika national school, lilikana my sister eo national school. Yes. Na kwa nini osu? Aya. Pe angĩ twatianie, tutianĩte na one year, one year, one year, one year. There came a time, in those 4 years, twĩna form 1, form 2, form 3, form 4. Twatianiwe. We? Ana date. Form 1, form 2, form 3, form 4. Yesu. Yeah. Na mzee vau, very strong. You, no, nĩngwĩsa ũkonya my dad. Ithyĩ twĩyĩtaa eĩtu ma Bernard. Ve kĩtumi kya kwĩyĩta eĩtu ma Bernard. Yaani, kwĩyĩta mwĩĩtu wa Bernard, tũkĩtaa etha twĩ proud of our father. Wow. He really worked for us. He did everything. Kĩla kyaĩ kĩtonya kũtuma mwana wake athi vala ũkwenda ũthi. Ethe e mũndũ ũla ũkwenda ũtw'ĩka. My dad did that. We ndendaa ũmanya ĩ, nĩ kũuĩwe nyũmba. Nĩtũĩe, nĩtwĩkie ata? My dad aĩ focused school fees wĩwe kwa kĩla kana kake na kwĩsoma. Nĩwene kamera, mbosi aisya kamera, ndisi, sya kamera kaku, wamba ũneena mzee ũsu, wamba ũmũtavya kĩndũ. Mũtavye kĩndũ. My dad, Mr. Bernard Mwanzia, I love you so much. Niĩ na siblings syakwa, Roslyn, Darius, Stephanie. And I know even Betty, wherever she is. Nũkwendete. Nĩwatwĩkie nesa. Ngila senditembea ũu kĩla saa, ũkethĩa no nalilikana kana nouwe wandonethisye. Sure. Kwĩthĩwa nĩ ũla nĩ, kana kwĩtha nĩvikie vala navikie. Nĩtwaeaa ngewa as siblings. Nĩtũũsukaa mũno our father. Tĩyasya kĩla mũndũ akwetelele valũa ũla we wamũvanthĩie. Sure. We thank you for that. Ngai no ũnenge maisha maasa. Together with my mom, mom, nĩwĩsĩ we nĩwe watumaa katwĩkĩa shopping. Vamwe na atũĩa Colgate. Nĩwĩsĩ, you know, kala kanini. Ĩĩ. Na aitia mbonia ũndũ ngathimaa. Ĩĩ. Nĩ kenda Kĩkathele. Kaikathele, nĩ kenda ka last term ũsu. Ona nilikana, there is a day my dad wambĩie ndikekĩae Colgate mũswakinĩ kĩla mũthenya. Nĩ kenda nĩkata, nĩ preserve. Okay. Ka last. That day I'll never forget. Dad ambĩa, ona walea kwĩkĩa Colgate, mũswaki ũsu wakoswa kamayo. Wekĩa kĩw'ũ wakoswa, numie voyo. Na ndwĩkĩte Colgate. Yeah. Numie voyo. Of which, nĩnĩsĩ nesa ya language ya my dad kũmbũmĩĩsya. Nĩũkwatya, ndenda ũmbonia kana ve thĩna wĩ vandũ. My dad ndenda ũtonya kana ati ve ũkya kana ve, there is a problem. Atũmĩaa lugha ya survival. Ũkethĩa ona ndũmanya kana we ena thĩna va ngoonĩ, lakini ndenda ũwone. That's what my dad used to be. Namba kũkũlya ĩkũlyo mũndũ ũkwĩtwa Jennifer. Wĩ national school. Yeah. Na itwĩsĩ national schools mbingĩ, syana mbingĩ ila syendaa kũwĩthĩa maybe families syao nĩ well up, nĩ well up families, eh? Wew'aa ata saa ila ũthi ũkuĩte kala ka Colgate kanini, wathi wĩkĩtwe shopping, eh? Nĩngwona wekĩawa ka shopping kanini, ka ũthi ũkuĩte na ũithi ũikomana na kana kangĩ kekĩtwe shopping nene kana mbingĩ. I mean, wew'aa ata? Wew'aa? Nĩneew'aa thĩna, eka ngũtavye. Nye ndyatũmĩa savuni ũũnyunga sukulu. Okay. Na wĩawa kĩvanga kĩla kya kawaida. Ona no kyaa ngatwĩla kala ka piece. Nũsĩ kala ka piece? Yeah. Kau nĩko mama akanĩpakĩa. Na ngathi nako. Ndyaona, ndyaũa mauta. Mauta ati sijui lotion, nye nũkie kwĩw'ĩa lotion Nairobi. Ati kyaũ. It was about that small Colgate, na ũtavya ka piece ka kĩvanga. Ona soap dish, naendie ũvoya navika sukulu. Na, you know, mam akĩtaa kũensure kana kala kĩla kĩndũ kĩovo. Na it could lower my self-esteem so much. I know. Ala twethaa twĩ lĩu, tũyethaa twĩ aingĩ. You know, such schools syĩthaa na syana mbingĩ syumĩte academies. Yes, yes. Nĩsĩ ve tofauti ya primary, ya primary na academy. Kũu, babe, nilikana one day, mwalimũ walikile class-inĩ, kale twalika form one, tũendee na orientation. Twakũlw'a ũla umie primary school okĩle. Okay. Twaũngamie three students. Ala angĩ onthe maumĩte academy. Na yu weethĩa, by good luck, ve mwalimũ ũmwe twĩ primary school, and I'll always honor that teacher. Etawa Mister Ndambuki, sijui kama ananiona. Tũyuma primary atiie atũtavya atwĩa, kũla mũũthi mwĩthe mwĩsĩ mwĩthi ũkomana na other students, maeetwe ũndũ ũngĩ, yes, na mesĩ syĩndũ ingĩ tofauti nenyu. Na mwalimũ ũsu atwĩa, mwona mwavika vaaya, remain who you are. Ndũkone students ila ingĩ syĩ na kĩĩ, syĩka kĩĩ, wambĩĩe ĩ fit in. Na I ran with that word. Nathi sukulu nayo. Though I would feel low, nũndũ matukũ maingĩ ndisomanĩa kwĩkala life isu katikati wa mabazu. It took me time. But naamũkaa tene. Students ila ingĩ itanaamũka. Nũndũ nĩsĩ savuni yakwa ĩwĩva. Wa kĩvanga. Ngaamũka tene. Ngaosa kĩw'ũ nye ngathi mbavu. Students ila ingĩ itanamba kwamũka. Ngathi ngathamba kwa mĩtũkĩ. My mom na my dad maĩ matũeie in a way that nĩtwĩsĩ kwĩvanga. Nũkwatya? By the way, maisha maũndũ ma kwĩka, ũkethĩa nĩ maũvangĩthya ũndũ waĩle kwĩkala. Kũu naendaa ngathamba kwa mĩtũkĩ, na ndiũka na ndivingĩa ũla savuni wakwa. So that is, ndanamba ũmanyĩa kana, you know, it's life. It's life. Na ndiosa kala ka toothpaste, ndiĩka ũndũ neeiwe mom na dad. Ndikũu na ndimina. Na ũyĩthĩa nĩ ta inya wa mbee kĩlasinĩ. Ti inya wa mbee kĩlasinĩ, nĩ kwĩthĩwa ndiĩ na too. Nĩ kwĩthĩwa, you know, situation. Situation. Nĩ situation ũndũ yĩngĩ. Kaĩ naw'o nĩngĩ ũndũ ũũ ngwĩka nũndetheesya onakwa kwĩka ata? Kũsoma. Nũndũ the moment navika kĩlasinĩ mbee, of course, ninakuwa na wakati mzuri wa kusoma. So it really lowered my self esteem paaya mwambĩĩonĩ. Ĩndĩ inesie ũkanethĩa, for how long will I do this? Nũtonya kwĩthĩwa ũtena kĩ, ũtena kĩ, ũtena kĩ, lakini va ndũkwele kana nĩ na 410. Ĩĩ, 410 out of 500. Malilikanie. Nĩ na 410. Na ti ũthũku, lakini ũũ ũkwenda ũmbonya ena kyaũ akĩtie ũkũlĩlwa sukulu. Yes. Get the difference. Nĩkyo ngwenda kwĩa mwĩthukĩĩsya, vandũ ũtwĩthukĩĩsye. Andũ mayananaa. True. Ũtonya kwĩthĩwa we wĩ mũseo ngalĩ, lakini ndwĩ mũseo ngalĩ. Nake ũũ nĩ mũseo ngalĩ, na ti mũseo vaa ũĩ kwatĩlĩla ngalĩ yaku. Amen. Work on that. Na kĩu nĩkyo kyatumie nĩkata. Pesio seũva nesa ũtw'ĩka CU. CU chairlady. Nũkwona ĩ, ũkwatĩlĩla area ĩsu wĩ strong. Yes. Nũndũ nĩnĩsĩ sandũkũ yakwa nĩ thei. Na nĩ sandũkũ yana ta kũteka kanini mbee waka. Kũteka, my box was na kaeka kakĩla. So, nĩkwĩa atĩ, lilikana area ĩla your strength where it is. Thũkũmĩla vau. Sure. Ĩĩ ĩngĩ ũteyo, forget about it. We ĩkale vu, mũkesa ũkomane o vandũ, ũmũtethye. Andũ ala ngomanaa namo ũmũnthĩ. Yes. Mwasomaa mo. Nasomaa namo. Na yu yu katika maisha asu wĩ sukulu, pailiu, pe class ũtaĩ ũfit. True. Sijui kama unajua hivyo. Yes, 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 yes. There's a social class ũtaĩ ũfit. Nũndũ you look very poor, ona ngosi yaku, the way you look, unakaa, yani uka ndwile nesa. Kĩndũ kĩla kĩũtuma tũvw'anana vanini nĩ uniform. Nĩ uniform, yeah. Na ĩ uniform, kĩtumi kyakyo, nũndũ tũnengiwe vu sukulu. Keka twĩawa tũkaũwenza. Ũkayo tofauti. My goodness. So, uniform nĩyo yatũtetheeasya ũkethĩa at least we are somewhere. But now, kĩkonde, kamwĩlĩ ĩkonda ya underweight totally. Kitambo ufikie desk mate. Myaka ĩlĩ ĩtatũ. Tũnene visiting day. Tũnene visiting day vanini, tũmĩgusie vanini, eh? Mũthenya wa visiting nĩwavika? Ĩĩ, nĩwavika. Na nĩendeea na ũtũngĩa asyai makwa mũvea mũno nũndũ ndiũlilikana visiting day ĩmwe my mother ũtaaũka. Onetha eũka akwete ĩyũ. Sure. My mom ndaleaa kũka visiting. Na etha ndekũka visiting, my dad nĩwe wokaa. Nũndũ vaĩ thĩna wa kũ afford transport. Transport ya andũ elĩ. Lakini vai suo mũu nakosa my mom kana my dad. Onetha nũsĩ nĩ kwetha nafasi ya other people majoin visiting. Yeah. Ona my uncles, my cousins, mazee meko ni visit. Bado mom alikuwa anafanya juu chini anakuja. Na wĩsĩ endete kyaũ? Endete kyaũ? Endete ngima na sukuma. Tũsukuma tũkaange nesa. Yes, mom yu. Ĩ mom, endete kakima na tũsukuma. Na saa ingĩ, etha nũkũmanage kũua kachapo, aimbuĩa tũchapo twana tũtatũ. Aendete. Nona yani, new'a mũnungo wa some fries. Some chicken. Oh, sorry. Neno fries. Fries, yani kĩndũ kĩkaange nesa. Ũkethĩa ĩ, yu nĩ form one. Ũkethĩa nĩw'a kaharufu ĩ, ka kĩndũ kĩkaangĩtwe nesa. But I cannot get what it is. Okay. Later, nĩw'o nesie kwĩthĩa kyu kyo kĩtawa chips. Okay. What am I laughing? But we were not exposed to chips. Nye ndiamanya nĩ twĩ form one. Twĩ form one. Nĩtwaumaalũkw'a ila outings sya students. CU, business club. Nĩwĩsĩ nĩtwaumaw'a tũlika liu. Yes, yes. Tũilika basi. Yu ĩla twalikilwe yu tumalu tũwange syĩndũ. That's when I learned about chips. Mungu ni mwema. My dad akilasya twauma sukulu, twavinga sukulu. Ayũka kũtwĩa, aitwĩta, onetha no ũtukũ, onetha ĩsaa na my dad aitwĩta mesa. Aitwĩa, "Bring your result slips, everybody." Tũiete result slip. Yeah. Na nĩũkwĩkĩthya nesa, you had to work hard. Nũngĩ ũko present nini result slip ĩva. Ũko mũnenga ĩva. Ka imagine ũndũ ũfaitĩte. I remember one time, neiwe nĩnĩnũke ngaete school fees. Nĩ Machakos Girls. Na yu nathi nenũka. Nenũka ĩ, my dad ambĩa tũsyoke sukulu akanena mwalimũ. Twalĩsa matatu, that time it used to be Ukweli. Basi ĩla ĩtawa Ukweli. Twathi na Machakos Girls. Yu ĩla twaendie, my dad akũlya one mwalimu mkuu. E mwalimu mkuu ayuko. Twende tuone deputy. My dad tathi. Kwana deputy, deputy aisye kana ku kayĩsa kwĩtĩkĩlwa sukulu kena balance ĩla kenayo. Kangũtavye, yu twakũiwe nĩ nethe yakwa. Syokai. Twĩ. Same day, nĩnenũka, nĩnasyoka, nĩtenũka ĩngĩ. My dad ambĩa, "Kelĩtu, ndũkakw'e ngoo. Maũndũ aa no tũmine." But do you know, as a child, it's like you're enjoying the trips. Surely. Mashabiki maitũ, tuendelee sana mũndũ kwĩtwa Jennifer Mwanzia. Jennifer Mwanzia nĩwe mweni waitũ, and story yake, by the way, is so amazing, very touching. Mashabiki maitũ, niendelee na mũlilikania, ekai tũnene yetetwe kwenyu nĩ koseo wa Lotto Moto. Mashabiki, na kũthaũka Lotto Moto nĩ mũtavasya, it is very, very easy. Wĩkata, osa simũ yaku, nienda ũ dial *570#. No choose option number 4, nũndũ vena mĩthĩnzĩo mbingĩ tuendee no sindania, vena mĩthĩnzĩo mbingĩ tuendee no nengane, courtesy of Lotto Moto, mashabiki. So tafadhali ndũkatate ũkengeka, mashabiki, niendee no mũlilikania nesa pyũ. Lotto Moto, kũthaũka Lotto Moto, very easy. Dial *570#. Imagine no silingi 50. Nolika katika draw. No wisindie Probox, vena Probox tuendee no nengane, vena Mazda tuendee no nengane, kwĩna fridge, kwĩna pikipiki, kwĩna syĩndũ nĩ mbingĩ, mashabiki. Tafadhali, nĩkenda ũse kwĩthĩa nĩwesindĩa mĩthĩnzĩo ĩsu, dial *570#. No choose option number 4. Tuendee nesa na mũndũ kwĩtwa Jennifer Mwanzia. Mashabiki, katika comment section, tuneenanie vau, tuneenanie vau katika comment section, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkunĩte maũndũ nesa. Tũmwatĩĩe kũya katika social media handles, nĩkenda wĩse kwĩthĩa ew'ĩte nesa, mashabiki. Nĩmwĩsĩ, that is the only support tũnyonenga Akamba maitũ. Jennifer. Yes. Pole sana ma. Thank you. Pole. Nishapoa. Hey, pole. You see, sometimes, eh? Yeah. Sometimes andũ mona tũshainĩte kũno, makona ta tũnasiwe twethĩa maisha mailye. Makona ta tũnasiwe. Yes. We come from far. We come from far. They should have seen the raw material. Kana ngũkũtũnga ĩtina vanini, namba kũkũlya ĩkũlyo mũndũ kwĩtwa Jennifer. Twĩ ana, kana ĩvinda ĩsu mwana, ve age ĩvikaa ũkethĩa tũmwana nĩtwambĩĩa kũkatĩa. Eke, ndĩsĩ kũkatĩa nĩ lugha ĩva Kĩkamba. Ngwĩvasya. Ĩĩ, tũmwana tũnini. Vai vathengeleleka kwa mzee. Okay. Ata. Nũsĩ ĩthe wakwa ayakwoneie kũya. Vaasa mũno. Okay. Ayakwene vyũ. Na one kũu, isaa isu syaoneka. Syuma va? Syuma va? We wĩonekea va? Wĩonekea va? Nũndũ etha ĩkyumwa ithe twendaa na my dad. My dad ethaa esĩ every footstep that you make together with my mom. Methaa mesĩ. Na methaa mesĩ katika ndakika wĩva. Ndatĩka wĩva. Wĩ sukulu. Maũndũ methaa me atatũ. Wĩ sukulu, wĩ kanisa. Kana wĩ mũsyĩ. Kana wĩ kwa mwaitũ. Okay. Etha ndakwene. Wĩ sukulu, wĩ kanisa, kana wĩ kwa mwaitũ. Mwaitũ nĩ grandmother. Yes. Manu. Onakwa nĩona ta ngũkinyĩla vau ta mũsyai. Yes. Ethaa esĩ. So mzee nĩ mũndũ wa kanisa? Yeah, my dad nĩ mũndũ wa kanisa. Na ekana na ũvoo wa, ona eka, it's not about church. His principles are on another side. My dad's principles are on another level. Nĩ wamina sukulu, wamina form 4, wavĩta. Ĩla nenũkie, nĩwĩsĩ nye akili yakwa yambonasya mũndũ amina form 4. Aenda Nairobi. Onakwa nesu, onakwa nesu. Wamina school, wamina form 4, waĩle ũthi Ilovi. Waĩle ũthi Ilovi. Lakini yu ndiamanyaa ĩ, Ilovi yendaa kwĩkwa ata. Okay. Kwa bahati, kabeshte kaneighbour kakwa kauma Ilovi kooka. Kooka kambĩa ĩ, ve kawĩla ĩ, nĩwie vandũ. Yes. Nũi, kacha, na ambũlya, kacha, kaũyũthũkũma kwa nini, nyũmba ya mũndũ. Nĩsĩ nyie ndĩsĩ juu kyaũ kĩta kũu. Lakini kwa nũndũ nĩeetwe, nina every skill, you know. Ya ũthũkũma. Nina every skill, nyona, ona ũmũnthĩ ũkambĩa nĩlike mũũndanĩ nĩsimbe, ngũsimbĩa. Ũndũ wĩw'a wĩmbĩa ati refined. Ngũsimbĩa ũkethĩa ona andũ vavitĩla ĩngĩ. Nĩngũsimbĩa nalalĩte mũthanga. Nĩwĩsĩ kwalala mũthanga? Ũlevolĩte mũthanga ũkethĩa ũyũka ũvanda mĩndũ mbeũ yaku. I know all that. Nalo kwengea mĩndũ wĩona kĩla kĩndũ. Ai, ndiona hata ve vandũ nĩtwawa nye ngathũkũme. Ngaya. Yeah. Already nina kyaũ. Wĩna skills. Kuma from growing up. So I came to Nairobi. Mzee wetĩkĩla? It took a lot of time to convince him. Okay. It took a lot of it. Kwanza, aĩ thĩna. Ĩla wesie, mwĩsĩ, one thing about my dad, nĩ nye, nĩ nũmbĩkĩĩa. Okay. Nũmbĩkĩĩa. Ew'a, yani nĩwĩsĩ ona na, nĩndonya kũiva ona vaya mami syoko. Ona mũsyĩ. Nũkwata? Yeah. Noka Ilovi. Yes, where nilitumwa. Ulitumwa wapi? Mwĩĩtu ũsu andwaie vaa vandũ vetawa Baraka Estate. Baraka Estate. Baraka Estate yĩ vaa Embakasi. Baraka Estate, okay. Na natwaiwe wĩa wa nyũmba wa kũea kana. Maid, in other words. Yes. Maid. Kũea kana. Nye, neesĩ nye. Sukulu wakwata kyaũ? B plus. Okay. Na I made. B plus, eh? B plus. Yeah. Okay. Yes, B plus. Wathi kũea mwana. Nĩ una nĩsĩ mũndũ amina form 4 aenda Ilovi. Ilovi, ĩ, onakwa nĩsĩ. Ĩ, Ilovi. Yeah. Nathi kũea kana. Lakini nathi nethĩa kwĩ dunia ĩngĩ. Ũtonya kwona ata wĩsĩ na andũ syĩsĩ. Okay. Nye kũũya kwitũ mũsyĩ. Neesĩ kũtuta. Ũtuti. Ĩĩ. Kũamũka kũtuta nyũmba, ĩĩ, kũamũka kũtuta nza. Kũtuta vau nza. Nye ndyaĩ noona vandũ vo vangũla na mat. Cement. Ĩĩ. Sijui tiles. Ĩĩ, na wamina form 4, na wakwata B plus. Yu nye natoka kũndũ kwĩ carpet. Na amyona. Alafu yu after, under the carpet ni tiles. Nyũmba nĩ ngolova. There's a lot of modernization. Nye ndyamĩsĩ. Kwĩna microwave. Kwĩna fridge. Ndume. Na ngalĩ. Ala. Kwĩna ngalĩ. Manye. Nĩnavathĩnĩie. Ai, navathĩnĩie. Machine ila syausie nyũmbanĩ ĩsu. Wĩsĩ, yu nĩ nyũmba nene, it was a big house. Andũ asu maĩ aathime. Okay. So, nĩyanĩtekeie a lot of time and energy kũmanya kũthũkũma nyũmbanĩ ĩsu. Okay. Na ndũkolwe ĩ, nathi kũea kana, ve kana. Ĩĩ, vena mwana. Na yu kana kuku, kenainwa Kĩsũngũ. My goodness. Lakini, the B plus. Aicha kwa kĩla kya mindo kya KCSE, kwa kĩla kya ũneena fluently. Nũsĩ oyu nĩ mũsũngũ nĩ kwĩthĩwa nĩ nũndũ wa advanced environment, studies. Alafu pia. Environment. Exactly. Yu vaa wambumya vawe. Kana kaa kuma kũsyawa aĩsĩ Kĩswahili. Na inyake ndekwenda kwĩw'a ũikaneeny'a Lũkengĩ. Waĩle ũkaneeny'a kĩla. Nũndũ wĩ keetu na kaĩlĩte kũea ũu. Nũkwata? So it was very challenging. I know. Ngalĩ yũka wĩoo ĩkew'a vuvu nza, nĩthambye ngalĩ. Yes. Ngitĩ. Oona ngitĩ ikũthambw'a. Sya kũu Ilovi. That was the first time kuona ngitĩ ithambw'a. Ngitĩ bado yĩ ĩsyĩtwa, ti ngitĩ, nĩ ta mũndũ kwĩtwa ĩsyĩtwa. Yĩtwa ĩsyĩtwa ĩketĩka. Ĩnengawa lĩu ta mũndũ. Yes. Ona, na ĩkĩw'a wa, ĩu wĩa weka nĩ ta mũndũ. Alafu ĩithambw'a. Nita, yani, nita. Nĩ kana kangĩ, in other words. Nĩ kana kangĩ. Umanwa ngitĩ, ũke vaa ngalĩ, ũthambye ngalĩ. Naona ngalĩ, surely. Na nĩngũnewa ĩthambyo. The first days natindĩaa ũtetw'a. Na nĩ, ndienda kũsyoka vaya mũsyĩ, nũndũ nasyoka vaya mũsyĩ, vaya mũsyĩ, ndetĩkĩla ĩngĩ, na ndetĩkĩla ĩngĩ nĩ vandũ. Kwoou nĩenda kwĩyũmĩĩsya va. Nĩenda kwĩyũmĩĩsya va. We, nĩnatatie kwĩyũmĩĩsya mũndũ Robert. Athũkũma for how long? One month. Okay. Nyie naĩvawa mũsala. Waĩvwa mbesa syana? Ĩvinda yu naĩvawa 2000. Na nĩ wĩa ũsu w'onthe? Wĩa ũsu w'onthe? Wĩa ũsu w'onthe. 2000. Kwanza ĩla naisye, nũndũ ĩnakũlilwe wenda wĩkwe kyaũ nyie konesi mbesa. Na mbesa ila neteelwa sukulu, neteelwa sukulu nĩ 100. Kũlwa numĩte sukulu. Mbesa ila mbingĩ naanewa nĩ 200 sukulu. Kũu vaa wĩnenga 2000. Ona the mention of it. 2000 shillings. I know. Kote mbingĩ. Kwoou ĩ, ĩla wambĩie we nĩũnenga 2000. Angĩ nĩtwĩe nĩmanengaa 1500. Lakini we nĩũnenga 2000. I was so much satisfied. My goodness. Kĩndũ kya mbee nĩ Ilovi, nĩ wĩanĩ, na nĩngũnewa kyaũ mbesa. 2000. Lakini, the thought of the work ũũtethya, ma jeans. Na by the way, etha nũmbĩthukĩĩsye. Na wĩ employer wa house help. Ĩsyĩtwa yu na ĩmene yĩvu ya maid. Nĩmeta house help kana house manager. Managers, yeah. Yeah. Maid no. Mbochi. Ndũkete mũndũ mbochi. Nĩ matharau. Nĩ matharau mbaya. True. Mũnenge ĩsyĩtwa ĩseo. Nũndũ andũ asu matethasya wĩa mwingĩ mũno. Mwingĩ, I know. Matethasya wĩa mwingĩ. Kwoou etha nũandĩkĩte mwĩĩtu nyũmba, nĩnaũkũlya kwa ndaĩa. Mũnenge humble time. Na wĩmũnenga wakati a learn kwaku, a learn machine syaku. Mwoni ombola. Ve sua ũmwe, nĩ ĩvu nyũmbanĩ ĩsu. Nĩwĩsĩ, nooka nethĩa kũndũ kwĩ syĩndũ, na kwĩ mbesa, na kwĩ lĩu, na kwĩ kyaũ. Sua wa mbee nĩwĩsĩ nauie kyaũ? Ũuie kyaũ? Nĩwe nũue ngima. Ngima nĩnĩsĩ kũua, yeah, ndĩsĩ kũua. Na yu, ĩla nĩwe nĩue ngima naua, na nakunĩkĩlya. Ũtwĩsĩ Ĩĩ, ũla ũndũ tũmĩkunĩkĩlasya nĩ nini. Mũtosi ĩla wookie, akunũa, aisye, "Au, wu, konda wĩte ngima ya andũ nana." Ĩĩ, andũ mavũne. Ana andũ maye mavũne. Ũndũ tugaa ũshako. That was the first day niliambiwa nipike ugali. Ngima ndi nesa lakini yana vau. Kubwa. Ambia, "Huku hatupikangi kubwa. Huku unapima tu na hii kikombe." Kadogo. Sasa hizi nikulia hii kikombe tutashiba. Yu etha ĩna ninye half nota yakwa. Ĩĩ. Nũndũ wa vaya nĩ nini vaya mũsyĩ. Si ndio, yu I know. Kũya ũshagu tũmanĩte kyaũ. Yeah. Tũimanĩte kũua ngima yani, onetha na andũ na nelĩ, atatũ. Yeah. Nũndũ ĩtũũ, yani tũi mũũndanĩ tĩkasimbe. But these people now I came to learn, mayĩsaa mũno nũndũ tũitũmĩaa a lot of energy. Energy, yes. In Nairobi. Jo tũmĩ wĩthĩaa o kanini, nĩ Yeah. kanini, mũndũ wavũna. The following day, ũsu ndo neekie. Nũsinya neethĩa lĩu, kũndũ kwĩ lĩu kwĩ kyaũ. Yeah. Na kũndũ gated kwĩ masoja all over. Yeah. Ĩla noonie lĩu watiala ĩ, naĩ nĩsĩ wĩoo nũka nĩw'e ĩngĩ. Neekĩa lĩu syĩ saaninĩ na natwaĩa soja. Okay. Eka kĩveti kyũke wĩoo. Na ile chakula ilikuwa hapa, ilienda wapi? No, I'm like, kwani si chakula ni mingi? Okay. Nĩnenganie nye, nĩnenganie. Nĩnengie soja. She's so disappointed that isu nĩ misuse. Na itũkũya ũshago tũmanĩte. Kwathĩsya. Kwathĩsya andũ. What? Sasa, ikibaki, unatoa, unaweka kwa fridge. Nĩnĩsĩ fridge. Sawa, madam. Kĩndũ kĩla nĩkwatasya kĩndũ kĩla kyambĩkalangilye nyũmba ĩsu namina mwei, nĩkwĩthĩwa aa kana nĩnakathambasya kakathea. Okay. Nĩnathambĩtye my siblings ũkolwe. Ninyie naeete my siblings. Yeah. So ũkethĩa nĩna some tactics. Experience, yeah. Oka akethĩa kana ke Ke katheu. Na kekĩtwe ngũa kakathea. Wow. Wona akew'a mũyo. Lakini hii area ingine. Hakuna kitu. Yeah. So, ai, after one month, vaya mani. Wathi vayu. No, mambo maise mambicha country bus. Mambicha country bus. Ndina 2000. Naendie na wai andũ. sya maini. Wekia. Na saa nĩwe nĩnũkanga ata. Ndena kĩndũ kya Ilovi. Na wa some open shoes. Na nenũka. Nene inyakwa nethĩa, not again. Nĩmanthiwe school. Now that's when nilijoin college. Nikaanza kusomea udaktari. Okay. Wow. What a story. Mashabiki maitũ, tuendee nesa na mũndũ kwĩtwa Jennifer Mwanzia. Nĩwe mũeni waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mashabiki. Na story yake, it's so touching, story yake, it's so inspiring, story yake, it's so wow. Mashabiki. Yani, niendee no mũlilikania, twĩna mwini na twĩna ndakĩtalĩ in the building. Kwa hiyo mwezi nisomete chao. Anyway, mashabiki maitũ, tuatianie kuya katika mitandao, ithyĩ twĩtawa Ekai Tũneene. Na kwenye personally wendo Robert ya nĩtawa Robert Mue Ekai Tũneene. Make sure, shabiki, ketha nindi wende no komana naitũ for the first time, make sure mwani wathi katika YouTube channel yaitũ ya Ekai Tũneene, make sure mwani wa subscribe nĩkenda wĩse kwĩthĩa anytime to upload a new video, ũketha mũndũ wa mbee kũkwata notification. Tuendee nesa. Make sure pia nĩwatia mũndũ kwĩtwa Jennifer Mwanzia vaya katika YouTube, amwinĩte mbathi nzeo pyũ. Semba katika YouTube channel yake, ĩthukĩĩsye mbathi syake, shabiki yakwa. Make sure mwani wa comment. Na wa comment ndũkolwe nĩ kwasya, watũmwa vau nũndũ wa Ekai Tũneene. Timu Ekai Tũneene. Tũvamie channel ya mũndũ kwĩtwa Jennifer Mwanzia nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamwĩka nesa. So mashabiki maitũ, ndikwenda kwananga much of your time. Nienda nambe mũnenga, nienda twambe ũthi in a short break, twambe ũlika matukanĩ nĩkenda tũmanye nĩ kyaũ kĩendee vau. Shabiki wakwa, ndũkathi vaasa, ndũkathi vaasa. Usibanduke. We'll be right back after the break. Holiday Bonanza iko kwa star 570 hash pekee, na ni option 4. Inamaanisha mwezi mzima wa August ni tushinde, tushinde. Dial star 570 hash, chagua option number 4 na ujipatie ushindi wako wa bidhaa au chapaa, kwa sababu tumejaza. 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 Kila wiki tunatangaza mshindi wa 250,000 Kenyan shillings na zaidi, na zawadi chungu mzima. Alafu guess what? Tumerudisha Probox ndani, na isitoshe, Mazda Flare pia iko ndani. Ni star 570 hash pekee, option ni 4. Holiday Bonanza, tushinde! Yes, mashabiki maitũ, karibuni sana. Otolondo nĩ nĩmũtavisye nĩtwauma matukani na nĩmwona maũndũ maseo ala studio sya Lotto Moto. By the way, tũkwĩtha tũimũnenga mashabiki. Tafadhali, make sure nĩwathoka Lotto Moto nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwesindĩa kana nĩwakwata, nĩwatw'ĩka mũsindi wa syĩndũ mbingĩ ila tũendee na ũnengane. Tũendee nesa na mũndũ kwĩtwa Jennifer Mwanzia, nĩwe mũeni waitũ katika studios, na tũendee nesa. Mũndũ kwĩtwa Jennifer, karibu sana. Nĩtwauma matukani. Yu tũsyoke ngalĩko ĩĩ wende no tũnenga story. Now, woka wa join college. Yes. Waendeea na college. Wĩ mwini? Nĩ mwini. Wambĩĩe kwina wĩ college, kana wambĩĩe kwina wĩ mũnini, kana wambĩĩe kwina wamina college? Nambĩĩe kwina nakwata, nambĩĩe ũsomea diploma. Nakwata diploma in medical laboratory science. Nalika wĩanĩ already, naĩ wĩanĩ. Nĩvo nambĩĩe kwina. Okay. Ũsu wĩ mwaka wa 2013. Wow. 2013. Yeah. Walika studio. Nalika studio. Nĩkyo kyatumie ũlika studio mũndũ kwĩtwa Jennifer? Nĩwĩsĩ, no nasye naĩ mwini kuma tene. Naĩ vata wini. Since I was born. Kuma Sunday school, all the way to vala navikĩte that time. Nethaa nĩna wini wĩ inside me. Na nĩkwinĩa wathi wa, for example, wa Upendo Nkone. Usifurahi juu yangu, adui yangu. Ngakwinĩa wathi ũsu mpaka ngamina. Ta inya nĩwinĩte. Okay. Nĩ the music in me. My dad, my mom nĩ aini. Okay. My dad nĩ composer. He composes his songs. My mom nake nĩ mwini. So also it's in my genes that Yeah. my siblings, my late sister nĩwe ũmbĩkĩĩa mbathi syakwa backup ya alto. Yeah. Oh, pole. So singing is in our family. Kwoou naĩ na wini inside me. Yeah. Now, Wina gospel? Yeah. Na ti benga. Why? Why gospel? Eh? Wini wakwa nĩ calling. Okay. Nĩ wĩto. Nĩthaa ndi preach the gospel. Nĩkyo kĩtumi nĩna gospel. Nĩtha nĩna call kana nĩna wĩto wa kũtangaza ndeto ya Ngai. Ũmbeni ũũ nĩmũtangĩĩe, na nĩnĩmwendete Yesũ. Kwoou nĩthaa nditavany'a kĩla kĩ nthĩnĩ wakwa ambacho ni Yesu Kristo, ambaye ametuokoa. Nĩkyo kĩtumi nyie ũtambĩthĩa mbengani, mbengani ndina material yaku. Okay. Ndina material, nĩkwĩthĩwa that's not where I was born. Nĩsyaĩtwe in the salvation. So content yakwa yumanĩte na Yesũ ũla wĩva wĩ ngoonĩ yakwa. And it's a call in me that I preach the gospel. Okay. Yeah. Mũndũ kwĩtwa Jennifer, mbathi syaku, ona mashabiki no ma confirm katika channel yaku. Mbathi syaku nĩ worship. Sana sana nĩ worship. Nĩ ivulanĩte worship and praise. And praise, eh? Yeah. Ivulanĩte worship and praise. Na mbingĩ syasyo content nene wĩthĩa nĩ sya ũkathĩĩa Yesũ. Nĩ sya ũmũ praise. Yeah. Yeah. Nĩ sya ũmũkĩlya. Wĩthĩa yĩ praise, yĩthĩa yĩ worship, mbingĩ wĩthĩa nĩ kĩtwa ũkathĩĩa Yesũ. Nĩkwĩthĩwa nyie kũvikĩa vu, nĩ kwĩa kana mimi, maisha yangu ni Mungu tu. Ndyaũtavya the ups and downs. Ups and downs ila tesĩlĩle. Na nĩtwawaa, ndũkona tũtawaa. I know. Nĩtwawaa, tũkatwawa sivitalĩ. Ona eka sivitalĩ, tĩtũvika sivitalĩ, ũkethĩa tikitwa ũtanukĩwa mĩtĩ. Lilikana, my mom aitanuka matũ. Akambivĩĩa kĩw'ũ kyu watanuka. From her mouth to my mouth. Nĩnywe, no kinya ĩkokowa. Yo, so we could pass through a lot. And I came, ila nĩnesie kwĩana, navika stage ya ũmanya kana kwĩ mũndũ wĩtawa Ngai. Na ve mũtangĩĩi wĩtawa Yesũ. Then I knew this is who has saved us from where we have been. And ndiĩ na wĩa ũngĩ, eka kũmũkatha. Eka kũmwĩyumĩsya yu na kũmũthũkũma. Kũu nyie, in fact, nĩthũkũmaa wĩa wa Ngai wa wini, ndeteele ndĩvi. Ndeteele ndĩvi kuma vala anywhere. Nĩthaa ndiĩva Ngai. Ndisĩ kana waaĩw'a wĩandũwa nĩ kwĩka ũndũ. Nĩthaa ndiandũwa nĩ kwĩa Ngai, just thank you. Thank you. Juzi nimeimba wimbo unasema, "Nipe leo, nipe kesho. Nipe hata kesho kutwa. Nipe siku nyingi ili nikutumikie." Yani, anthamangisye mĩthenya yingĩ vange ya ũmũthũkũma. Nothing else but kũmũthũkũma. Kũmwĩa asante just because of where he has brought us to as a family. Mũndũ kwĩtwa Jennifer. Matukũ aa, aini aingĩ ma gospel, yeah, ũimũthokya kyathĩnĩ. Maybe church, yeah, kana crusade, kana maybe your event ya kũtavany'a ndeto ya Ngai. Yeah. Nĩ mademandĩa charge. Charges ũkwĩthĩa mũndũ no ũkwasya ũtenete 20,000, yeah, kana ũtenete 10,000, ndiũka. We nũchargea? Honestly, I don't charge. Okay. Lakini nĩnĩendete kũndũ. Na nĩletwe charge ũu, ngekwa nesa. Okay. Kwanza ũkethĩa kavũu ndana charge. Yeah. Nũndũ maybe nĩyo nĩ charge. Na ndi limit a blessing. Okay. You get me? Kũu andũ aingĩ nĩmambĩtaa na maingũlya wĩvĩthasya kyaũ. Nĩmea ndivĩthasya. Nĩngũka. Okay. We kĩla waĩle ũmanya nĩ kĩĩ. Nĩwĩsĩ kuma Ilovi kuma vala wĩ. Naĩle ũtũmĩa fuel yana ata? Yes. Nĩwĩsĩ. Aya. Nooka, neka ũndũ neeka. Just appreciate me the way you know. Ũndũ wĩsĩ, ũndũ ũtonya. Kwana no ũtonyi waku. Appreciate me like that. Okay. Lakini ngwĩa atĩ, ndũmĩe 20,000, nduma vaa ũtandũmĩte 20,000, not me. Ala macharge wona meka wrong. Okay, nyie ndiasya meka wrong kana meka right, but to me, mine is a call. Call yakwa ndĩmbĩaa ũu. Call yakwa yĩmbĩaa, nona vu neetwa, ve kĩtumi kyakwa kya kwĩtha vau. Sure. Vau neetwa, wasya ũsu ti wa mũndũ ũsu, ti wa kĩveti kyũkyu kana mũndũ ũmwe ũsu wambĩta. Wasya ũsu nĩ wa Ngai. And that is what is called a calling. You know, it's a calling. Nĩ Ngai weta nothi. Okay. Ũka spread the gospel there. So, wĩa wa mũndũ wa kwĩta, no kũ facilitate. Yeah. You are going. You get me? Yeah. No kũ facilitate you are going. Na nĩkyo kĩtumi nĩ andũ, na mbĩthukĩĩsye imwe ona aini, kana mũndũ w'onthe ũkwĩw'a e wĩanĩ wa Ngai. Twĩsoma kuma Paulo. Yeah. Paulo ndaanosya mũndũ. Aimwĩtya one, two, three. Paulo eetela, that is the word of God. Ni nyinyi mumulishe. But lakini hakuwa anafanya nini? Anaenda anakuwa burden to anybody. Yeah. Ithyĩ ta aini kana atavany'a, twĩna kĩvalũa kya kwĩthĩwa twĩna wĩa tũũtethya. Ũkatũtonyethya kũthũkũma wĩa wa Ngai. Ĩla ũkwĩsa kũũngama ũkasya, "I'm full time pastor," mbĩthukĩĩsye nesa. Are you sure full pastorship yako kana full time ministry yako itakuwezesha kufanya hiyo kazi? Yeah. Kwa sababu utahitaji kuvaa vizuri. Utahitaji kuwa smart, utahitaji kutengeneza nywele, utahitaji utengeneze kucha nili hata. Wĩlye fiti, wĩlye beautiful. Utahitaji kiatu mzuri. True. You will need to look like the gospel that you are preaching, because waĩle kwĩthũilya nesa. Ĩla ũkwĩyĩta full, wĩ sure kana wĩna ũkwati wa kũkũngamĩthya ũu. Nũndũ twĩ thĩna mũno kũu nzĩanĩ. Aini. Tũi expect community ĩtũnenge syĩndũ isu. Okay. Nĩ my responsibility nye kwĩseũvya. True. Ti responsibility ya ũla ũkũmbĩta ngamwinĩe. Aiye. Yeah. Responsibility ya ũla ũkũmbĩta ngamwinĩe no kũ facilitate. Ama nĩ kaĩ nĩnamwĩta wa thanthatũ ĩ. Ti ũũkĩte, ena transport. Nũona? Yeah. Nũkũ manage kũka. Nũũ nĩnamwĩta. Aisyoka ĩ, tio wooka, tio weka one, two, three. Yeah. Tio wambiti, tio watuma ĩkomano yũka. Na kyathi kyakwa tio kya faulu. Ndonya ũmwĩka ata? Lakini ũndũ ũũ wasya, "Mimi siwezi toka Nairobi, huyo mtu akiwa hajanitumia 100,000," utaishi hapo. Pe mwini ũndanasya mũno. Allow me to mention her. Mention. Mama Peace Mulu. Mama Peace Mulu, my very first launch ya wathi, nĩnamwĩtie, na tiesene. Okay. Na Peace Mulu arespectie my invitation. Nĩ kamũndũ kanini mũno. Na ooka. Peace, ĩla wookie ona ndesi launch yĩ kyaũ kwĩka wata. She took over. Okay. And Peace alinipatia pesa. Nikashangaa, pesa ya aina hii inapelekangwa wapi? Na mtu wa aina hii huwa anashukuriwa namna gani? In fact, neew'ie ta ĩkĩtwa mũtũngĩa i mbesa kama shukurani. Nũndũ I never expected that. Na ĩw'o wambundĩisye kabisa kabisa, hii si biashara. Okay. This is a call. Wow. She respected the call. Hadi wa leo, huyo mama ni rafiki yangu. Na tũtambanĩte ũũ nĩ nake katika ministry yakwa. Tũtambanĩte ũũ nĩ nake. Na ndesa mbalũkya. Wĩsĩ, mashabiki maingĩ maendee no kũlya, ĩndĩ Peace Mulu nĩ wĩva ĩndĩ? Ve wathi Peace Mulu wainie, wathi nĩ wa wĩmbĩka nesa kwasya, "Ũũ nĩ mwaka wakwa." Wacha umbea. Siku nyingi. Ve ũngĩ wĩtawa ĩndĩ ata? Ũyũ nĩ mwaka wakwa. Nĩ mwaka wakwa wa Ngai wakwa kũngathima. Hey! Yeah. I love that song. Yeah, yeah. I can tell you kwanza katikati wa aini ala nye mambeete. Mention Peace Mulu. She has done, Peace Mulu esi nginya mũsyĩ kwitũ. Ũkamba, ala nĩnũkaa. Peace, onakwa tio wĩsĩ kwitũ. Rafiki yakwa, by the way. Bless you, Mama. God bless you. Wewe tunakupenda. Sana. And you are a good mom. Naitwa ilo mwita va. Katika comment section, mashabiki, tu tag Peace Mulu oke vano. Tag her. Tũmũtag, tũmũtag nĩkenda oke vano. Nĩ Peace. Nĩ ũkĩte vano. Now, mũndũ kwĩtwa Jennifer. Yeah. Asũngũ masasya, "Behind every successful man." Tuka man, kai woman, eh? Man. Man. There is someone behind. Yeah? Eka nĩ change ngalĩko ĩno ĩngĩ nĩkũlya atĩ, behind you now, there must be someone who is behind whatever you're doing. Support yaku. Support yaku yumaa va? Ve mũndũ wĩ behind? Nakũlya atĩ, kani tũngĩlĩle nini yakwa nesa. Nakũlya ĩ, asũngũ masasya, behind every successful man, there is a woman behind. Yeah. Now you are very successful. Thank you, God. Who is behind it? God. Sawa, God. Of course, ona ĩsu ĩngĩ God yethaa vo. Ĩsu ĩngĩ yu God yethaa vo. God the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Yes. Shabiki wakwa, tweneeneza na mũndũ ũkwĩtwa Jennifer Mwanzia. Nĩwe mweni witũ katika studios sya Ekai Tũneene. Tafadhali tu make sure mwani twasemba katika YouTube channel ya mũndũ ũkwĩtwa Jennifer Mwanzia, tu subscribe nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamwĩka nesa. Tuendee nesa. Now. Ĩkũlyo yakwa, ngwenda wĩkwatye nesa na ũisũngĩa. Nũndũ mashabiki. Tinye, nĩ mashabiki mokũlya. Kwĩna mũndũ? Kana wĩ soko? Eva? Maunĩ. Yeah. Sasa, mashabiki, imagine, etha Jennifer ailyĩ ũũ na supporter wake, kana mũndũ wake va, imagine, na ĩla wĩkwĩsa ũkwata ono, na ũkwata physical, wĩona vandũ vote vakethwa vailyĩ ata katika comment section, tũneenanie vau. Ve maũndũ maingĩ methĩtwe maendee kũya Ũkambanĩ mũno kwĩtwa Jennifer. Twendee no minũkĩlĩlya. Twendee no minũkĩlĩlya. Ũkambanĩ kwĩna maũndũ maingĩ. Nĩnesie ũvika vandũ nasya ngũ resign kwĩtha Mũkamba. Kĩtumi kyaũ? Kwĩna maũndũ maingĩ. Ũkamba nĩ kũendee no manza chairman wa gospel. Wa gospel. Ndĩsĩ nĩ chairman ye weka kana memanza pia na chair lady. Chairman, ve andũ maendee na, twĩna chairman, tita kwĩna chairman Ũkambanĩ na kũendee kwĩna siasa mbingĩ siendee kũu. Ũkambanĩ kwĩna mbalasi ilĩ. Siendee no sinda no semba kana kwĩkania ata. Ve mũndũ ũkwĩtwa Ndeke ya Mũthanga. Ndĩsĩ kana Ndeke wakomana nake. Ndiakomana na Ndeke. Lakini nũmwĩsĩ. Nĩnĩmwĩsĩ katika social. Ndeke nũmũatĩĩa katika social, katika, sana sana TikTok yake na YouTube. Not much. Lakini ndi scroll o social media yakwa, yes, nĩngomana. Nũkomanaa nake. Ndeke nĩwĩthĩĩtwe akiaddress issues vaya katika TikTok. Na ũkĩthĩa wasoma katika comment, nũndũ woka wethĩa mũndũ maybe arekodite clip. Nĩwendaa ũsoma comments. Nĩ kenda ũmanye ĩ, nĩkĩ mũndũ ũũ ĩndĩ wambĩĩa ũneena syĩndũ sya mũthemba ũũ, kana nĩkĩ e address ũũ? So, ũkĩthĩa Ndeke nĩ ta wĩna bitterness na mũndũ fulani, na ũkwĩthĩa nake mũndũ ũsu pia, according to comments sya mafans vaya, nake no ta wĩna, nĩ ta vena grudge between Ndeke na twasi Kasolo. Eka tu mention. Okay, sorry, kuma mention, lakini nĩ ma mention because they are my friends. Yeah. Na imethĩtwe. Yes, they are my friends. They are my friends. Na wethĩa pia ve aini mamilikĩlĩla. Ve mũndũ kwĩtwa Toby Bisengo nĩnonie arekodite clip vau aendee na nĩwĩthĩtwe ainenea unity kana ngwatano between the two. Na wethĩa ithyĩ ta Akamba twĩna so many questions. Maybe nĩwĩthwa ũkomanĩte na kaũsu, na wakomana na kaũsu, we ta Jennifer, ũtonya ũmanenga advice ĩva? Nũndũ nĩnĩsĩ nĩmeũkomana na show ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ve lugha inya itũ Peace watũmĩie vu ĩtina. Atwĩie nĩtũeke kũthokoany'a gospel. Okay. Na atwĩa, kwanza atũmĩie ndeto ya ngito, asya, "Twĩtũĩie gospel." Yathũka vyũ. Gospel ndĩ competition. Yeah. Gospel nĩ kũtavany'a ũvoo wa Ngai. Na ndonya ũthuthya aini onthe ona ti asu elĩ waweta. Gospel ti ĩla walika studio tũwine. Gospel nĩ ona kũonza nuo. Gospel nĩ katika social media. Who are you? Okay. Nũndũ nĩtũtavanasya ũvoo mwingĩ kwĩsĩla our contact, our behavior. Yeah. Ũvoo mwingĩ nĩtwĩthaa twaete andũnĩ kwĩsĩla ũndũ tũkwĩka. Kwoou nĩmathuthya ngamea ĩ, mũikese kwona ta tũũsoma gospel paa ya YouTube, wathinĩ ũla mwaete mweũ. Yeah. Gospel twĩsoma kwĩsĩla ona behavior-nĩ yaku, kũneenanĩ kwaku. Ĩla wookĩla waumana. Yeah. Na wĩthi studio, wĩ record wathi wa Ngai twĩthukĩĩsye. Nĩenda ũkũĩkĩĩthya kana kĩtambo umye mesilya maitũ vaaya umanaa. Ũtũete vaa wathinĩ, nĩveũkua ĩvinda. Nũndũ tũsiĩtye wathi ũũ mesilya me vaaya ũkumana. Okay. Nũkwatya? Tũsiĩtye, tũfitĩte in video ya vaa. Ithuĩ ta mafans. Yes, tumĩtye. Na nĩkyo kĩtumi wonaa comment section ya YouTube. Na waumya wathi mũseo mũno wa gospel, weekĩa vu YouTube. Lakini i comment siumw'a vaya video nĩ yene ũnũkie. Ikaete vaya. Sikaumw'a, ona video ĩkakua. Ona video, yes. Twa kũreply na video. Tũlilikanie. Ĩkĩĩkĩwa vu. Screenshot ikaumw'a vaya, yeah, ikaetwe vaa. Is that gospel? I don't think that's gospel. Na ndiasya, it is never late. We are still very young. Twĩ andũ very young. Tũtonya ũrekebisha nzĩa sitũ. Yeah. Na tũitw'ĩka andũ aseo. Na tũyina wathi ũyĩthukĩĩw'a. Tũtekwosewa video vaya ĩ, tũnaĩyo. Ĩĩ, tũkũsũngĩa. Na mashabiki nĩo ĩ. Mashabiki nĩo ĩ sana. No methaa mene, na no methaa methukĩĩsye. Nye ve shabiki wĩthaa kĩla mũthenya aisya YouTube channel kyakwa. Kana ve kĩndũ kĩeni nĩkĩie vo. Na, okay, kĩilye ata. Before I know it, ashaniwekea nini? Ashaniwekea comment. Asha share. Ishaenda mbali. Before I know it. Yeah. Yu nenda kĩnĩ kĩndũ kĩ kĩthũku ndiĩsa kĩ hijack. It's too late for me. Nĩwona? So mashabiki methaa me oi, mausiĩsye nesa. Pe andũ ũmenta. Yeah. Wĩna followers. Wĩna follower ũkwĩti ũkwatĩe. Surely, ĩla wauma ũndũnĩ ũsu wa Ngai, wamba kũia Mbivilia nthĩ, wamba ũivaya kando. Ũla ũmenta ethiva. Okay. Eatĩo, ndeambĩĩa kuma nonake. So, twĩthe twĩ careful, na twi preach the water that we take. You know, yeah, we don't preach water and we take wine. Let's preach the water that we take. Na nĩtũivasa, nĩtũkwĩka nesa. Yeah. Ngai we, Ngai ti mwendesya wa andũ. True. We thũkũma Ngai. Mashabiki menena syĩndũ mbingĩ. We yu wona vanile ta ndanenewa. Okay. Maybe makũnenea ũseo. Vai mũndũ wũnje competent ũtanenewa. Yeah. But the way you handle the matter. Ndwanenewa, wanenewa, wanenewa, wanenewa na andũ aingĩ makaũkũna kwanza physical. But the way you handle the matter is what matters. Etha wĩ mũndũ wa ũconfront ũsu wa kwĩ kũu, na ũmanthie kũla kwĩ social media platform na kũla kwĩ kamera ta ii, umane. Yeah. Nĩnĩsĩ nĩmaumanthaa makakwĩa, ũkombose mwana ũsu. Nĩ vaa ngwenda ũsũngĩa. Ũsu wanuma na mũno, ũka Robert ũmbose, nakwa nĩ respond. I know you go through such. Yeah. Nũndũ nĩmesĩ we, no, wamina ũpeperusha. Kameenda. Hata wewe nitakuadvise. Wĩthĩwa wĩ o careful na content ĩla ũkwĩka ata, ĩla ũkwosany'a, nĩ kenda wosany'e content ĩtethya, ĩtethya ona aini aa meũmantha nzĩa. Yeah. Wow. Twĩke nesa, twinĩe Ngai, twika compete, twinĩe Ngai. Tũneene ũvoo wa TikTok vanini. TikTok nĩ platform ĩnokie na yatũtetheesya mũno. Yeah. Nĩnatetheeisye aini. Kana si nĩnatetheeisye aini, yeah, na andũ ma biashara. But we feel TikTok nĩ kũtũmĩka nesa? TikTok is a very good platform. Yes. It is. Yĩna andũ aingĩ ona mbee wa Facebook, ĩtũ nai. Yeah. Na ũkaenda ũmĩtũmĩa nesa, Robert, na ũmĩtũmĩe nesa, na ĩyũtethya. Yes. Lakini yu, I'm sorry to say, to report that yu, percentage nene ya ũya ũla ũtethw'a TikTok nĩ ũla ũte mũseo. Okay. Vandũ va percentage ĩla nene yĩthĩwe Yĩ educative. Ndiĩsĩ nĩkĩ TikTok ĩkwoswa laisi. And sijui kama umenotice. Yeah. Inachukuliwa kama platform rahisi ya kurusha vitu. Pe syĩndũ utasiona katika Twitter. True. Utasiona katika Instagram kana Facebook. Lakini TikTok syĩvo. Syĩvo. Nũndũ nĩ vandũ pala young people twĩ, Gen Zs and these other people from nini ala matie meva, mevu. Nyie TikTok yakwa ya simũ eka ngũtavye. Ndya block Facebook, ndya block Instagram, lakini ya TikTok yakwa ninafungua na fingerprint. Kwa sababu imagine mwana wakwa o akwata simũ, kĩndũ kya mbee TikTok. And it's only 8 years. He's only 8 years. Ila na notice ya kana kuku kena ka knowledge ka TikTok, TikTok. Nilieka fingerprint. You cannot access my TikTok until I put the fingerprint. Nakwa nĩvingũaa nĩsĩ paikana vekekeva ke vakuvĩ kathi kakamanyia ũvoo wa TikTok. But not through my phone. Wĩsĩ nĩnonie, kana vakũtila vanini. Nĩnonie post imwe syĩ post wa TikTok. Na mũndũ eũkũnenga nini vaya, eũkũnenga warning. Okwĩa, vaa earphones. Tafadhali vaa earphones. Niambie, niambie, niambie. Anatuhatarisha mapema, content ni mbaya. Content ni mbaya. Na yu kandavya kala kana kakwa kaithi kaikata. Kaivingwa. Nĩwĩsĩ wavingwa TikTok ya syĩndũ sya nisu. Yes. Ainanga break. But Facebook hawaendi. Yeah. WhatsApp hawaendi. I don't know why TikTok is being very easily accessed by anybody. Na nĩ laisi kwĩkwa mendo. What I can advise, ona kwa ila nekie the first video katika TikTok, yaendie mĩtũkĩ ũndũ ĩtaathi katika Facebook. Inaenda haraka sana kwa TikTok kuliko kwa Facebook. If you want to grow, na nũkwenda grow wĩna content seo, thi TikTok. Itakusaidia. Sababu it's fast running. Lakini wenda kwanangĩka, thi TikTok. Enda TikTok. Mũndũ kwĩtwa Jennifer. Ũmũnthĩ, katika show ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩenda ithe special vanini. And kĩtumi kĩla kĩkwenda, I mean, kĩtumi kĩla kĩũtuma nasya show ya ũmũnthĩ eka ithe ĩ special vanini, yeah, ĩkwĩtha nĩenda ũkũnenga opportunity wambe ũneena na mbaĩ ya Mũkamba, aini ma gospel, eka nĩthe very specific gospel, nũndũ nyie nĩ mũndũ wa mitandao. Na nĩ katika platforms isu syonthe. Na nĩnĩsĩ syĩndũ ila aini ma gospel, ti onthe, methaa maipost. Nĩneewie syĩndũ ikwĩtwa chai. Kaunti na mboke. Ve chai ikwĩtwa tea. Tea nĩ mũshene. Okay. You have a mũshene? There's someone you want to address. There's someone you want to suka. Ũimũvingũĩa chai. Ve story wĩwie ya Robert. Ũithi katika ũkwĩkĩa poster. Yeah. Ĩkwasya ũmũnthĩ, yeah, saa 2, yeah, nĩna chai kĩvyũ kya mũndũ kwĩtwa Robert. Oh, okay, okay, yeah. Nũmbelewa. Nũkwĩthĩa nĩngwona tite kũtũmĩka nesa. Yeah. It's a platform andũ maũtũmĩa kũtharaũ andũ angĩ, kũumanga andũ angĩ, kũsuka andũ angĩ. Nĩenda ũneene na mbaĩ ya Mũkamba. Tũmanenge advice, kana ũmanenge advice. Aini ma Ũkamba. Yes. Wambiu. Aini. Nĩenda, I believe that aini ma Ũkamba ithyonthe twi katika business, we are serving the call. Nĩenda kwĩkĩu. True. Kana twĩthũkũma wĩto. Na ethĩwa twĩthũkũma wĩto, namwĩa it is never too late. Ndũka give up nũndũ wa maybe syĩndũ ũnapostĩte kana inapostĩtwe ĩũlũ waku itanendeeasya. Ũmũnthĩ no wĩkĩe, no ũamũe ya kwamba nĩnavĩndũa mũendele wakwa. Content ĩla ngekĩaa ĩkethaa yĩ content ya either kuelimisha ama kumtukuza Mungu. True. Na kama sio hivyo, sitapost. Na ũndũ ũmwe ngũtavye, Social media ndĩsaa kũlwa. True. It never forgets. Ethĩwa kabisa kabisa wĩw'a ũpresĩtwe, wĩna woo ũũtũmĩte ũkapost syĩndũ katika social media na hazimtukuzi Mungu, tafadhali weka simu kando ama zima, lala. Ni woo, unaona anger? Yes. Anger. Anger kawaida kako ndela ũmina ndatĩka 30 mwĩ. That's medical. Woo ũsu, woo ndwaĩle kũmina ndatĩka more than 30 minutes wa kawaida. Lakini ve bitterness mũndũ ũtũaa nayo. Isu yenda guidance and counseling. Lakini kũthatw'a, nĩ kũthatw'a yu. That is the correct word. Kũthatw'a, twĩala ũmina ndatĩka 30. In 30 minutes waĩle ũvoa. Kwoou, keep away the phone. Give yourself time. You can walk around. O wĩtembea na maũ. Nũndũ ve angĩ ma relieve ya that kind of a thing, na maybe o kwosa ngalĩ kũthi ũtũa, kana wĩka ata. But give yourself 30 minutes doing something. Woo ũsu wĩ nũi, na ndwĩtha na energy ya ũpost syĩndũ isu ingĩ. Nũndũ syĩndũ ii sietawa nĩ woo, nĩ kũthata. Wĩ mũthatu wenda ũkima mũndũ na yĩnĩ. Alafu yu wamina ũvoa woo, ũyĩkũlya nĩ post ya Nĩ post ya kyaũ? Nũndũ yu nĩwavoa, nĩwoka sober. In fact, unaanza kujihukumu. Kwa nini nimepost kitu kama hiyo? So, nenda nimũkũlye kwa ndaĩa kamba, let us be patient. It's a fruit of the Holy Spirit. Na twĩtha twĩ understanding. It's also a fruit of the Holy Spirit. To practice matunda asu. Mũndũ ndaũthatya, ĩ, zip up. Inenge time, ũthatu ũsu ũthele. Na wĩsa wĩthĩa kĩla ũkwendaa kumana nĩkĩendie, ndwĩkĩandĩka ĩngĩ katika social media. Ndũkethe wĩ laisi kana wĩ fast kũrespond kwa matusi. Ndwĩsa ũcontrol mũndũ kũũtusi. Wezi, mtu atakutusi tu, but you can control the way you handle that situation. Na ũndũ we mwene wamĩhandle, nĩw'o tũmanyaa wĩ mũĩ kana wĩ ndia. Ũsu nĩ ũtũmani mũseo kuma vala ve mũndũ kwĩtwa Jennifer Mwanzia. Jennifer Mwanzia, ĩsu nĩ advice wetha ainengane, ainenga mbaĩ itũ ya Mũkamba. Nũndũ mashabiki maitũ, na nyie specifically nĩasya, ũtũmani ũsu nĩenda ũdedicate ya andũ elĩ. They are my friends and ndiũkĩa ngũmaweta. Ũtũmani ũsu wa mũndũ kwĩtwa Jennifer Mwanzia nĩenda ũvikĩe ndeke ya mũthanga na mũndũ kwĩtwa Stephen Kasolo. Mwĩ aini ma gospel, you are my brothers, nĩnĩmwendete mũno, na hope your message nĩmũmĩmanzĩa vandũ for the sake of ithyĩ mafans na mbaĩ ya Mũkamba. Nĩkwatya ũtũmani ũsu nĩũmavikĩa. Na ngwĩe, silence is a very good weapon. It is. Yani, ĩla wĩona mũndũ akumanga, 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 na Robert wĩkilya. Aikuuma ĩngĩ, wĩkilya. Aikuuma ĩngĩ, wĩkilya. Esaa ũkilya we mbene. True. Yeah, yeye ananyamaza. Lakini huyu anasema, huyu anajibu. Huyu anasema, huyu anajibu. Mũikanengana ndaĩa. So, tunawaombea na tunawaomba kabisa waimbaji wote tunenge wĩto ndaĩa. True. Ngai nĩwe watwĩtie. Tũnenge ĩsyĩtwa yake ndaĩa, na twĩnenga wasya wake ndaĩa. Na atatusaidia, na nũkũtwĩka nesa. Amen. Yes, mashabiki maitũ, nũndũ producer nĩw'a aimbĩa masaa maitũ nĩ mathela. Kakeania mũyo. Mashabiki maitũ, yani, ũmũnthĩ twĩ na mũndũ kwĩtwa Jennifer Mwanzia. Nĩneena na ndakĩtalĩ, nĩneena na mwini. Ũmũnthĩ twaneenea wini. No twĩse ũmwĩta va. Tũ promise nũkũka vano tũneene ũvoo ndakĩtalĩ, tafadhali. Nĩngũsyoka. Tafadhali. Nĩngũsyoka. That's my strength. Yes. Utakitali is my strength. Yeah. Nakwata singano for more than 10 years now. We, sindano. Nye, ndietha rafiki wa sindano, lakini kwakwa ndwĩwo. Tũkamanya mũthenya ũsu ũketha yũka vano katika show, mashabiki nĩtũkamwĩa oke na kasindano nĩkenda wĩse kwĩthĩa. By the way, nĩtũkwenda twĩthe na segment ĩmwe ya ũima wa mwĩĩ katika studios sya Ekai Tũneene, na niwe ũketha mũeni waitũ. Yeah, thank you. So, schedule yaku wĩthi ũsisie, twĩsĩ schedule yaku nĩ very tight. Thi ũsisie, ũsyoke vano. Ũke ũtũvundĩsye ũvoo wa chicken pox, mpox. Na ĩla ĩngĩ nĩneewie kwĩtwa ũndũ ĩkwĩtwa. Ithyĩ twĩsĩ syĩndũ isu, lakini mũthenya ũsu, mũkamba kana mwĩthukĩĩsya witũ nũkakwata opportunity ya ũtũvundĩsye maũndũ maingĩ ma ũima wa mwĩĩ. Sure. Kau ke sawa? Ke sawa vyũ. Ndũtavye mashabiki maku kĩndũ, tũimina show. Yu nĩ mwĩa ata? Ũmatavye ũndũ ũkwenda ũmatavya. Kũ bado no mambĩthukĩĩsye. Makwĩthukĩĩsye mũno. Na tũimina show ĩ. Enda katika WhatsApp. Yes. 0721 781 864. 0721 781 864. Unichat. Ĩkũlyo yĩla ũtonya kwĩthĩwa nayo, ama any question yenye unaweza kuwa nayo, feel free kuniuliza pale, nitakujibu. Kama unataka kuni-invite mahali, feel free to invite me, mimi nitakuja. Nũtia na ndeto, nĩ ndakĩtalĩ, na ndiendaa ũtia akamba maku ĩtina. Yes. Ĩkala ũinywa kĩw'ũ. Ndũkese kũlwa nĩ kũnywa kĩw'ũ. Nyie kai nĩ kule kyakwa. Kĩw'ũ nĩkyo mwĩĩ. 70% ya mwĩĩ nĩ kĩw'ũ. Nĩ kĩw'ũ. Nĩ kĩw'ũ. Kwoou, ĩkala ũinywa kĩw'ũ. Ve vandũ nĩnekĩthasya interview. Na namakũlya waĩle ũnywa kĩw'ũ kĩana ata kwa mũthenya. Imagine andũ mayĩsĩ. Ĩthukĩĩsye kuma ũmũnthĩ. Waĩle ũnywa glass 8 kũthi ĩũlũ in a day. Kana 2 liters in a day. Ndũkolwe, nyw'a kĩw'ũ. Ĩkala thermos vakuvĩ ya kĩw'ũ. Ti lazima kĩthwe kĩ kĩvyũ, no ũnywe kĩ kĩthithu. Onetha no kyai, no kyachangĩa. Onetha no juice, no yachangĩa. Make sure you take water. Tiambĩĩa kũkwĩkĩa kĩw'ũ mwĩkivanĩ, ĩtha wĩkĩie vitii yonywa kĩw'ũ. Facebook, I'm Jennifer Mwanzia. Enda kwa Messenger, we ni chat bana. Ni tu tumeongea leo. Enda Instagram, wherever, namba yangu ya simu ndio hiyo nimekupea, na ndio M-Pesa. By the way, nendo studio andina kĩndũ. Amen. Mafans maitũ, mũndũ kwĩtwa, ka twambe ku address camera. Nĩ ndai, nĩ sponsor ũmwe, nĩ sponsor ũmwe ngwenda tũmũ attack. Nĩtwĩsĩe mbesa, mũndũ kwĩtwa Meshack Mwengei. Yeah. Meshack Mwengei, tafadhali, Meshack, mũndũ kwĩtwa Jennifer nũkwenda ũthi studio. Nũtonya kwĩka nesa. Ũsu etha, Meshack Mwengei etha boss wa band, na nĩkwatya ka message kano nĩkeũmũvikĩa. Siasikie hiyo ombi. Meshack, tafadhali sikia hiyo ombi, ufanye kama wewe. Na nimewaambia ako wapi. Okay, goodbye. Mashabiki maitũ, until we meet next time, the same place, the same time. May God bless you. May God bless our Kamba people. Bye bye. Holiday Bonanza iko kwa *570# pekee, na ni option 4. Inamaanisha mwezi mzima wa August ni tushinde, tushinde. Dial *570#, chagua option number 4 na ujipatie ushindi wako wa bidhaa au chapaa, kwa sababu tumejaza. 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 Kila wiki tunatangaza mshindi wa 250,000 Kenyan shillings na zaidi, na zawadi chungu mzima. Alafu guess what? Tumerudisha Probox ndani, na isitoshe, Mazda Flare pia iko ndani. Ni *570# pekee, option ni 4. Holiday Bonanza, tushinde!